kami amchai bising rogo hasta tripura BC 2020-2024 ni bisingo no tuirenai nei kaisa yapri semani phiaba tabuk BC 2020-2024 paina nai dongkha tabuk bo chiriglai mathagya hasta tripura ni kami amchani nukuro jengbe bagno saimano jal jivan mission mungui tabo hasta tripura katal hapango phaimani loge no chengmani phiaba BC balai tabuk teibo BC bani bagai hapango phaipika haifano jal jivan mission takphano kami amchai bisingo habiyako hapani kongno rogino BC 2020-2024 ni bisingo no paina tangmani phiaba tabu payako opyaken norok nugui tongo triprikhani mangplibo tini haino hai kwaifangni simin jolaibari thangmani lama kasolaiman nukjakha bruni kokungkha toiman thogya tei tugunani toini sep mungsakano kure abni bagi yoglia elmaratu kwaifang tu jolaibari lama kasolaimani mangpli norok nugui tongo triprikhani mangplibo krini bagai chini tei maya sa gari malaya tei kre babai thangai tei manu ya tei bagai chini lama maka tei maklu gya tei अगला manu ya mama ya शुक्लाचरण मन्त्री अब खबर मान्छ त नभने अब oh tei nai di tei bara disa position tei nang nang ya phone lagi yong tong mo nai di mo chha nai mana mo lai ka sa he bai rung de kan di country re kalat jasa ko to oi kya bara काम कर रहा है बाbai thangai tei manu ya chana matum सारा जल्दी से हम ibu naik kari tei phone di tei to mati buai dia